Тӕмисчъы реабилитацион центры сывӕллӕттӕн сарӕзтой спортивон ерыстӕ. Турнир уыд парти Иугонд Уӕрӕсейы фӕсивӕдон гвардийы хъӕппӕрис. Уӕвгӕ ахӕм фембӕлд фыццаг хатт арӕзт не рцыд. Сывӕллӕттӕ бирӕ ног ӕнкъарӕнтӕ райстой. Ӕхсызгон сын уыд, уазӕгуаты сӕм джиу-джитсуйӕ дунеон чемпион Бӕцӕзаты Руслан кӕй ӕрбацыд, уый. Ӕнӕниз цардыуаджы тыххӕй зӕрдӕмӕдзӕугӕ бӕрӕгбон федта нӕ уацхӕссӕг Плиты Хетӕг. Дӕттӕм ын ныхасы бар. Абон реабилитацион центры Тӕмисчъы цы сывӕллӕттӕ ис, уыдонӕн рауад ӕцӕг бӕрӕгбон, систы ерысты архайджытӕ. Сӕ арӕхдзинад ӕвдыстой дугъ кӕнынӕй ӕмӕ спорты ӕндӕр хуызты. Уӕлдай ӕхсызгон сын уыд, уазӕгуаты сӕм джиу-джитсуйы дунейон чемпион Бӕцӕзаты Руслан кӕй ӕрбацыд, уый. Уый сын сарӕзта зарядкӕйы урок, бавдыста сын, цы спорты хуызы архайы, уый сусӕгдзинӕдты. 180 сантиметр рагӕпп кодтон ӕмӕ мын иу браслет радтой. Бег амайдта уӕлӕ Джиманитӕ. Цас Джимани скодта? Исат. Исчи ма дзы фылдӕр скодта дӕуӕй? Ой, ме мбал. Цас? Цас? 52. Тӕмисчъи ныридӕгӕн сӕнӕниздзинад хъӕддых кӕнынц фыццаг къорды сывӕллӕттӕ, ӕдӕппӕтӕй 200 адӕймаджы. Дзӕбӕхгӕнӕн центры сезонмӕ уыдзӕн цыппар къорды. Дзӕбӕхгӕнӕндоны разамонӕг Цыгӕраты Заринӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй абон сӕ уазӕгыл канд сывӕллӕттӕ нӕ, фӕлӕ ма хъомылгӕнинӕгтӕ дӕр цин кӕнынц. Ахӕм мадзӕлттӕ сты хъӕугӕ ӕмӕ ахсджиаг. Сывӕллӕтты ахуыр кӕнын хъӕуы ӕнӕниз царды уагыл. Ам ис нӕ республикӕйы алы районӕй дӕр сывӕллӕттӕ. Бузныг зӕгъын ацы хабары чи бацархайдта абон. Мӕ зӕрдӕ ис, ӕмӕ махмӕ дарддӕр куыд цӕуой стыр спортсментӕ. Мӕ уыдонмӕ гӕсгӕ фӕлтӕр уыдзӕни тыхджындӕр ӕмӕ рӕсугъддӕр. Ацы мадзал сарӕзтой парти Иугонд Уӕрӕсейы фӕсивӕдон гвардийы уӕнгтӕ хъӕппӕрисӕй. Ахӕм хуызы сывӕллӕттимӕ партийы уӕнгтӕ фембӕлдысты фыццаг хатт. Ныфс бавӕрдтой дарддӕр дӕр кӕй ӕмбӕлдзысты, уый. Мӕнмӕ гӕсгӕ алымӕн дӕр араздзыстӕм, иннӕ рӕтты дӕр. Уымӕн ӕмӕ абон куы бакастӕн, мӕ сывӕллӕттӕн тынг ӕхсызгон уыди. Ардӕм кӕй ӕрбацыдыстӕм, сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Мӕ ӕвӕццӕгӕн мах уже дзурдзыстӕм иннӕ лагерьты дирекциимӕ дӕр, ныхас кӕндзыстӕм спортсментимӕ дӕр. Кӕмӕн сӕ бон у, цӕмӕ махимӕ иумӕ бацархайой ацы мадзалы. Бӕрӕгбон ӕрмӕст спортивон ерыстӕ нӕ уыд, сывӕллӕттӕ ма архайдтой алыхуызон конкурсты дӕр. Уыдон уазджытӕн бацӕттӕ кодтой концертон программӕ, сӕ зӕрдӕ сын барухс кодтой алыхуызон кӕфтытӕй. Ӕркасты архайджытӕн сӕ хуыздӕрты схорзӕх кодтой кады гӕххӕттытӕй ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Плиты Хетӕг, Цораты Чермен, ахӕм хабӕрттӕ.